khum khwlai thangpuru je nang hamjak ya o khum no khwlai nosto ta khwlai khwlai ta khibidi je ni ne hamjak mani khum no khwlai tlangai nang no gon nachi to khai to ni tino o khum no bo parna ni bagai jora ridi nang naithok jage ongi mano ya nai khorokja borokle naithok jage mano obo haino chini langma bo je nang hamjak ya bwrui no hamjago hwnai tatal phunugui tatal hamjak mung phunugui bini langma no nosto ta khwlai nang bono hamjak ya ongi mano ya nai khorokja borokle bono hamjage mano nini bagai bini langma nosto ongi thango obo haino je nang hamjak mani borok no nang hamjak ni ya tatal hamjak mung ta phunung oboni bagai no tabuk social media rogo gobang mano nugui tongo hamjago hwnai hamjak mung phunugui paithago yakari kalang thango hwnai baksaba suicide khwlaiui twimarok jeng o mangkli rok nogo baksa baksa kaiba nogo anani hawi maya gei nini life no sakni life no nosto khwlaiui sengsara yak jeng o sengsara waise sima phayu waise sima tongthugo ya nini serapta tongthungni bagui o khorokja borokni bini life no nosto ta khwlai bono mo barnani jora ridi naithongnani jora ridi bini bo chini haino langma gana jeng bo haino langma gana o langma le waise sima no waini wai thamle o langma maya oboni bagui no sanani muchungo hamjaka hamjak di khorokja bai tai khorokja no nini serapta tongthungni bagui bono bini life no nosto khwlai ani kokthairok no chajaka hingkeba support khwlai di norong no tebo obo haino nongni bagui ani noroni khachuksa Daniel leberma chaya sama tongsa nakar di ano like follow comment khwlai sadi ani ma video bahing jaka hambai